Televidente, felis mainta, bon bini na Nos Mainta, awe riba djabièrnè 24 di novèmber. Mas ku klaro, felis mainta pabia na tur esnan kumpliendo aña awe riba e dia aki. Nos ta na kasi un luna di Pasku. Dus awe ta sigur Black Friday i ayera tabata Thanksgiving. Felis mainta, Ivan, konta. Contento di wak bo trobe, nos ta akinan hunto cu bo den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos kier a desea bo un feliz mainta. Awe ta e dia di locura, caminda tin hopi di nos comerciantenan a duna hopi, hopi descuento y hendenan a sali. Ma como tin hende di tradicion, ta hopi hende ta sali di for di marduga caba pa nan ta e prome den rey para. Pero Sí, no? e un evento hopi grandi. Nos a haña poco chance di wak diferente prijzen. E descuento nan ta hopi bon. Sí? Hopi bon. A ver si no a niun, mi no a pone nota riba ningun prijs, ma wak si cu tin un store na Aruba cu di cinco ora y mainta ya caba habri y tin varios persona caba den oranan di djayer a caba a bay staciona na sitio, dus mi ta supone cu e dealsnan lo ta super bon. Paso pa bo bai Nos trempan hasi e asina. prijzen ku haña ta de store ku bo ta papiando, pero eso, Pa bo no bai, menciona esei. pa bo bai trempan Hopi asina, bon prijs. e ta bon. Ya, kada ken ta kumpra na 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 nan forma, si, p'esei nos no tin Xiomara, nos a bende riba Xiomara ta Black para Friday. nerei ainda. No, nos a bende riba Black Friday awe. Nos a bende, nos a bende, nos a bende na bon prijs. Ban spera, spera nan no bende nos bek, por ta djaluna e ta e bek awe, ban wak. Nos ta wak si si djaluna. No, sorry, nos no kere. Nos ta wak, pasobra den weekend her nan ta yama mi bek bisa mi, no, nos ta entrega e produkto bek. Ta di keda, ta di keda kuné, no, mi no tin garantia, no, no. Amo Xiomara un ta e awe, pero boso no por a wak ei, boso por a wak Xiomara ayera si, e tabata den Magia di Pasco, Magia di Pasco ayer tabata na Seitar, Seitar tabatin algun deals ku nan a anunsiá. Mi sa si nan por wak Xiomara awe nochi den Magia di Pascua. Awe nochi tin Magia di Pascua atrobe. Mi no ta sigur na unda. Sigur mi ta e curandero, e curandero. Dus awe nochi Magia di Pascua ta bibi directo for di e curandero. Ah, por ta, por ta e ora si Xiomara ta ei, pasobra nan e wòrdu curá. E wòrdu curá awe nochi, despues djaluna nos tine bek. Dus, ban Bo wak. cuenta cu bo reto. Nobo nobo ta bin djaluna. Djaluna ta ki dia ho? 25, 26, 27. Dia 27 ta bai ta ei hunto cu nos. Dus, ban mira, ban wak con e ta bini. Lik lik den plastic. Bo problema cu bo reto. E bo sa awor ki papiando bek di noticia. Laga wega un rato un banda. Aki un rato. Den si tur kos ta bon den 57 minuut Hamas lo ta Hamas ta libera 50 liberando no 13. 13. Anan ta libera 13 y nan ta haya 50. Nan ta haya 50. Si esaki ta bai ta un deal un tiki e ta un tiki straño si pero e ta e ta cumpra di cracker jack. Ya, esaki ta e deal. Kada bida ku bo por skapa, famianan ku ta E sperando riba hostagenan, esaki, klaro, e rehennan ku tin ku bai. Pero nan a anunsiá un rato pasá si ku niun di nan lo no ta merikano. Dus e diestres personanan ku ta wòrdu released aki un rato, pa dies or di mainta di Aruba, niun no ta bai ta merikano. I tin un mucha ku segun mi kolega a splika mi, tin un mucha di tres aña ku awe ta kumpli kuatro aña, no ta wòrdu released. Ai, ai, ai. Dus esaki Como ta... de presidente di Israel, presidente no di Israel, E prome minister. Es, E e prome prome minister di Israel a bisa ku no ta esaki no ta ke men nada. E negociacion a tuma lugar, berdad, pero nan no lo stop ku e guera. Ke men, No, nan a duna 4 dia si. Sí, Nan a duna primi 4 pausa. dia. Nan Nan a a primi primi un pausa. pausa i nos por a mira e hendenan ta sali awe riba kaya. Bai ki wak e pelicula Click? Click di cua di nan? Es un comedy? E comedy, es un ta primi fast forward, bida ta bai lihe, rewind. Si, di Adam Sandler. Si, si. Na Click ayera, awe maña truga, djesosor, oficialmente na Click e pause. Stop bombardeo. Stop e bombardeo un rato pa 4 dia. Despues mi no sa con e coi ta cuminsa bek, manera, ey, nos ta cuminsa tira bek. Mira. Ta tough. Ta 4 dia pa fuel, cuminda, ayudo humanitario, tur esaki por logra drenta e Gaza Strip y despues di 4 dia nos lo tin cu wak kico ta sosode pasobra. Ami nunca ntende cu un guera ta bay para pa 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 un situacion asina aki. Sigur, e guera no ta stop, nan ta bay sigui te ora cu nan caba cu Hamas. Con bo ta cuminsa bek? Esey mi ke manera despues di cuatro dia. Manera cu el a cuminsa, un caminda un bom ta cay atrobe. Ah, ke men aki cuatro dia, boton cora, bom. No, bom a cay atrobe. Si, e ta un situacion fastioso si, un gran cantidad di rehen. Den banda di Hamas, niun hende no sa nan unda nan ta tampoco, dus ora nan wòrdu released awe, nan lo ta kontando ongeveer ta na unda diestres personanan aki lo ta kontando nan eksperensia, pero e resto bo no sa tampoco den ki área. Ni esei lo bai fácil, no? Lo bai tin hopi proseso, nan bai hasa identidat, salud, tin hopi kos ta tuma lugar promé ku nan yega serka nan famia. Di òktober E personanan aki a wordo tuma. E ta un proceso largo y awor aki Hamas ta exigi di e otro banda pa haya e prisoneronan. Dus ta un bida pa haya un otro persona tambe. Dus e prisoneronan aki no ta sera mi ta kere pa pa djis ladronisia. Mester wak kiko ta sosode despues di e cuatro dianan aki. Pero manera mi a bisa un rato pasa nos ta na 31 dia pa Pascu. Nos ta den temporada cu pa nos ta celebra paz y tranquilidad, full un otro serenidad. Bo tin update di henter e situacion di gobierno, PVV? Ah, PVV a finalisa cu 37, 37 zetel pa PVV. NSC tambe ta un dje ganadornan, ta tin 20, si mi no ta erá. GroenLinks ku 25 i VVD 24. E D 66 a baha un gran kantidat di 24 asiento te djes. Ta hopi. D 66 ta wòrdu dirigí pa Rob Jetten i tambe den esaki e sekretario di estado Alexandra van Huffelen ta forma parti di e partido polítiko aki. Awe pa kolmo trempan ta tin tambe Rijksministerraad. Mi no tin informashon kon esaki a bai. Despues ta tin un Q&A huntu ku sekretario di estado Alexandra van Huffelen. Esaki ta tumando lugar n'e momentonan aki. Pues e informenan ei ainda nos no tin den Telenoticia, mas cu claro nos lo ta bay tin e informacionnan aki. Pero Ivan, abo sa cuanto djabièrnè mas falta? Mi a lubida y conta. Abo sa cuanto Abo ta contando djabièrnè. Bo sa cuanto djabièrnè mas falta? Bo bisa riba conta? Seis? Seis. Seis. Y bo sa cu e aña ta caba riba un djadumingo. Hopi bon. Ta cuminsa riba un djaluna blou. Habri aña riba un djaluna ta duru. Bo ta imagina bo? No. Dia dos, dia dos oficialmente nos no ta bin traha. No, dia dos hopi biaha ta ainda e cuminsa e parti di inventario cu tur e cos. Si, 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 si. Mi no, mi no a tene ainda asina tel Aruba nos tin cu bin traha dia dos, pero normal ta un dia di trabou, e ta bay ta gewoon un djamars comun y coriente, pero ban wak Pero si ta un dia normal pa traha, ke haci? Ya, ke haci? Mester bin traha, no? Bo ta bin traha. Nos mainta ta cuminsa dia dos? No, nos mainta ta cuminsa. No, dia dos ta un djamars, no? Djamars. Dia tres. Dia, pero segun mi, mester wak esei, pasobra segun mi despues di e weekend ku pasa ei, e ora magia, magia bo, nos mainta ta kuminsá. No, den dje ta kuminsá e promé, i dia sinku, promé ku nos bai pa historia, dia sinku ta bai tin e setenta aña ku ku Seitar ta bai homenageá 25 kantika históriko di nos karnaval. Ya, mi ta pensando riba karnaval kaba, no? Mi Carnaval tampoco, bo mente no mi mente ta, mi mente ta dirigi na carnaval e momentonan aki caba. Manera mi ta wak cu ta einan einan e ta, manera un cuarenta dia. Ah, tin dande verano. E aña aki dande ta grandi si. Aña aki, net semper e ta grandi, pero e aña aki e ta bay ta un tiki mas special mirando cu e e un dje creadornan. Homenahe na señor Harry. Ta bay ta toke special, sentimental tambe, no? Sentimental. Merecidamente. Si, si. Dus, ok, ban pensa un tiki riba esey tambe, dus nos ta bay tin e parti ey tambe. Promé ku nos yega e gran selebrashon. Awor nos ta drenta kuarenta dia di desierto, despues nos ta yega karnaval. Increíble, verdad? Increíble. Laga nos cera e capítulo aki. Keda abo den bo desierto, laga nos ta bai un rato. Riba un dia, manera awe den historia, caminda nos ta recapitula algun di e sucesonan un poco interesante cu nos kier a comparti cu boso. Den nan tin algo cu nos por siña semper di dje. Ba wak un rato, riba un dia, manera awe, 24 di november den historia. Awe nos ta 24 di november. Falta 37 dia pa 2024. Awe, na 1963, e sospechoso ku a tira presidente JFK mata dos dia pasá, Lee Oswald, ta haña un tiro di un komersiante. Na 1974, nan ta haña fosil di un muher di mas di tres miyon aña bieu. Na 2021, Suecia ta haña su promé dama komo promé minister i ta renunsiá 12 ora despues. Tur esaki i mas riba un dia manera awe den historia. Riba un dia manera awe na 1963 pa diesesor i binti di merdia den sótano den e stashon di polis di Dallas, na kaminda pa un prizon di máksimo siguridat, un multitut di polis i prensa ku kámaranan di televishon a reuní pa hasi un reportahe di e salimentu di Lee Harvey Oswald, kende ta sospechoso di a tira presidente John F. Kennedy mata. Nèt na momento ku polisnan tabata drentando kuné den e kamber, di repente, for di meimei di e multitut di prensa ta sali un komersiante doño di un nightclub Jack Ruby i ta tira i heridá Lee Harvey fatalmente ku un solo tiro for di su revolver kaliber 38. Tur kos a pasa den un frakshon di sekònde, pero nos ta pone e akto den un slow motion pa bo mira e momento di e tiro dirigí riba Lee Harvey. Jack Ruby a keda detení di biaha i ta afirmá su rabia pa e asesinato di presidente Kennedy tabata motibo di su akshon. Algun a yam'é un héroe, pero sinembargo e ta keda akusá di asesinato di promé grado. E antropólogo merikano Donald Johanson ta diskubrí e restonan fosil di Lucy, nòmber ku nan a dun'é inspirá pa e kansion di Lucy in the Sky with Diamonds di The Beatles. E fosil ta un muher kalkulá entre diesshete pa binti aña. Studionan despues a diskubrí ku e fosil aki tin rònt di 3.2 miyon aña bieu. Un kurpa ku ta paresido di hende ku ta di e especie Australopithecus afrarensis na Great Rift Valley, Etiopia. E diskubrimentu aki lo aportá ku datonan valioso tokante e revolushon di sernan humano. Riba un dia manera awe den oranan di anochi na aña 1991, aproximadamente 24 ora despues cu el a emiti su declaracion oficialmente cu e tin AIDS, Freddie Mercury ta fayece na edad di 45 aña den su cas na Kensington, Inglatera. Dòkter Gordon Atkinson tabata presente pa tene kontrol di su último momentonan di bida i ta bisa ku Freddie ta den un estado teribel i den koma. I algun minüt despues Dòkter Gordon ta konstatá morto di Freddie Mercury pa shetor i un minüt di anochi. Riba un dia manera awe na 2017, eksploshon di un bòm ta pasa dor di un moskee den e region di Sanai, parti nort di Egipto. mientras cu teroristanan a habri tiro contra tur esnan cu tawata presente na e momento cu nan tawata cabando cu nan oracion riba un djabierna na e moskee Roda. E atake a mata 305 persona, inclui 27 mucha y ta herida 120 mas, loke a bira e atake di terorista mas mortal den mas reciente historia di e pais. Riba un dia manera awe na 2021 mas tempran di mainta el a keda anuncia como e Prome Minister y ta ricibi un standing ovation di algun sector di Parlamento. Magdalena Andersson ta bira e prome hende muher como Prome Minister di Suecia. Riba e mesun dia aki, Señora Andersson di e Partido Social Democrata ta entrega su retiro apenas 12 ora despues cu Parlamento a eligie, profundisando e incertidumbre politico. Andersson a bisa durante un conferencia di prensa cu e ta obliga di renuncia despues cu su proyecto di presupuesto a faya y e Partido Berde a bandona nan gobierno di coalicion di dos partido. El a bisa tambe cu el a purba bira Prome Minister atrobe como lider di un gobierno di un solo partido. Y nos ta inicia di bia cu nos prome informe. Manera ta un custumber, tur djamars atardi tin un rosario y santo sacrificio di misa na Kapel Birgen di Alto Vista. Sin embargo, 21 di november tabata uno mas special, pasobra despues di misa a tuma lugar e acto di seo oficial di Kapel di Alto Vista como e prome monumento priva protegi. Ademas di esaki, Minister di Turismo Dangui Oduber a anuncia un proyecto di embeyecimento pa e area cu ta rondona e kapel. Bon, awe mi ta sumamente contento cu hunto cu Minister Xiomara Maduro, Ministerio di Minister di Cultura, nos a anuncia cu oficialmente Alto Vista ta bira e prome monumento priva cu ta haya su seyo y na mes momento nos a anuncia un bunita proyecto di embellecimiento, un proyecto cu nos a pensa riba dje pa hopi tempo caba, pero naturalmente nos mester a comparti e proyecto, e plan cu nos tawata tin, e vision cu nos tin pa Alto Vista pa organisá i strukturá esaki mihó. Nos a aserká Bisdom i tambe Parokia di Nort pa asina nos por presentá e plan, pa asina nan por duna nos nan pensamentu i komentario. E intenshon di e proyekto aki ta pa asina nos por garantisá ku tur esnan ku ta hasi uso di e kapèl aki por hasi uso di e kapèl den tur trankilidat, den tur pas i armonia, den tur serenidat. Alto Vista a bira un di e sitionan ku ta mas bishitá na Aruba na e momentonan aki pa tanto lokalnan pero tambe spesialmente pa nos turistanan i ta p'esei tambe nos ke organisá e fluho di personanan ku ta bishitá Alto Vista na un mihó manera i ta p'esei nos ta bai amplia e espasio di parkeo. Nos ta bai prohibí ku UTV's i ATV's i busnan ta bin dilanti e kapèl. Nos ta bai prohibí tambe tokamentu di músika dilanti e kapèl i ta p'esei e proyekto aki ta asina importante pasobra nos ta kombensí ku na momentu ku e proyekto aki wòrdu entregá tur esnan ku ta bai hasi uso di e kapèl lo por hasi uso di esaki den tur pas i trankilidat. E ta asina ki nan tin un proseso speshal ku Monumentenbureau ta atendé kuné den kual entre otro e E monumento mester por tin mas di 50 aña pa asina e por bin na remarke y tambe nan ta wak na na kico ta su rol den comunidad, dus si e ta un parti social, cultural, dus e mester por tin un un significacion den e pueblo. Y den e caso aki, por ehempel, Kapèl di Alto Vista sigur ta kumpli ku kada un ku ta e rekisitonan. Banda di esaki tambe bo ta wak ku ora ku nan ta bai deskribí lokual ku ta e monumento i den esaki bo ta wak ku por ehèmpel ki estilo arkitetóniko e tin. Dus i tambe. Nan ta describi ora nan tur locual, dus cu ta e portanan, e bentananan, pero tambe e parti dus paden, e colornan tambe, pa asina nan por keda den e mesun color cu e ta originalmente. Anto ora pa haci cambio, por ehempel, bo mester tin un vergunning di Monumentenraad, den cual e ora nan bo ta bisa kico bo ta bay haci, dus nan ta duna ok pa e parti dus di mantencion, dus cu bo ta keda den locual cu ta e linea manera cu el a wordo describi. Mas cu claro ta asina ki nan cu un monumento claramente bo por traha algo banda di dje, pero e fachada semper mester keda esun original. Dus Monumentenbureau ta esun cu ta keda encarga cu e parti aki, no solamente e descripcion, pero tambe parti dus di proteccion pa asina por controla cu e monumento e orinan semper ta keda conserva manera cu esaki a wordo describi y tambe seya cu e monumento. Despues di representá nos dushi isla den eksterior pa un di e sertamennan mas antisipá na mundu, esta Miss Universe, Carol Cruz a yega resientemente bèk na Aruba den oranan di atari. Na aeropuerto un grupo grandi di persona a risibí Carol Cruz den un ambiente kaluroso, akompañá pa Massive Brass Band. Un públiko grandi tabata na e sitio pa risibí Carol huntu ku nos artista internashonal Jeon. Mi ta sinti hopi contento di por ta kinan na mi pais. Mi kier a yama danki na Mi kier a yama danki na Aruba completo pa sostene mi, na mi famia, na mi amistadnan, mi pareha, na tur e sponsorsnan. E experiencia tabata espectacular. Mi ta sinti cu e ta algo cu ta laga bo crece como persona y tambe den bo parti profesional. Mi ta hopi contento di por conta cu mi tin algun oportunidadnan internacional caba y esey ta algo cu mi ta haña hopi importante y e ta un di motibonan principal di con mi a participa den e certamen di beyesa aki. No solamente pa representa mi dushi isla, pero tambe pa por desenvolve mi mes mas den e mundo profesional. Mi mensahe y esun di mas importante pa mi ta cu e ta importante pa nos tur Sigui nos soño. Buska den nos kurason kiko ta loke ta hiba nos na e felisidat interior ei i bai p'e. Maske ku por tin opstákulonan, maske ku bo ta kai, lanta riba i sigui traha duru pa hasi tur bo soñonan realidat. Di bishita atrobe i e biaha aki m'a bin ku Carol. Mi hopi felis p'e, hopi kontento p'e ku loke el a logra. E manera nos tur sa, e no a kai den e bintinan, e no a kai den finalistanan, pero nos tur sa ku el a hasi un bon trabou. El a promote Aruba su nomber diferente prensa internacional y e tabata un dje favoritonan di Telemundo ayanan. Anto mi ta hopi contento, el a haci bon trabou den dos luna di tempo, el a prepara tur cos, prepara su mes y prepara tur loke ke mester a prepara. Y mi kier a agradeci tur hende cu a yud'e y Aruba cu a soporte inmensamente. Y danki na tur e prensanan cu t'ey y danki na tur hende cu a yega aki na airport pa apoy'e y pa ricibi'e na su isla. Den fin di siman tras di lomba Centro di Bario Nort a haci apertura di nan speeltuin pa asina muchanan por tin un atardi recreativo den futuro. Tambe durante e apertura aki Centro di Bario Nort a corona e Princesita di Nort actual como e Reina Infantil binti 24. Presidente di Centro di Bario Nort Shailene Tromp-Lee ta elabora mas riba e apertura di nan speeltuin y como tambe e coronacion di Seina Dijkhoff. Riba Dia Internacional di Mucha nos ta realisa reapertura di nos speeltuin. Intencion ta pa awo diariamente nos speeltuin durante di siman lo ta habri di cuater y mei pa shete y mei pa nos muchanan di Noord por bin pasa tempo den nos speeltuin. Mas cu claro, cada mayor ta keda responsabel pa nan yu una bes nan dicidi di bin haci uzo di nos speeltuin. Sigur ta un manera pa nos pa crea camindanan cu nos muchanan por bin recrea sanamente y tambe pasa tempo cu nan mayornan. Otro proyecto cu nos tin ta cu nos ke haci nos centro. Un biaha mas aksesibel. Aksesibel den sentido ku nan por yega i tin algu di hasi, vooral pa nos hóbennan. Nos a perkurá pa nos pingpong tafelnan ta habrí, muchanan lo por bin hunga akinan. Tambe nos a perkurá pa pone bèk den funshon e parti di vòli, e parti di mini futbòl i asina nos ke purba di insentivá nos hóbennan, nos grandinan pa yega sentro i hasi uso di e lugá akinan. Resientemente nos a haya un programa leider ku ta keda finansiá mediante di Sede Aruba i Gobièrnu di Aruba, òf Sede, si, Sede Aruba i Gobièrnu di Aruba, ku ta hasi posibel ku nos por kumsa ku e proyektonan aki. Te ku resien nos no ta tin un persona ku nos lo por enkargá ku ehekushon di dicho programanan, pero esaki mediante di e e posibilidat ku ta keda Presentá na nos, nos por habri sentro i hasié aksesibel pa públiko. Nos ta yama kada un di boso bon bini. Si bo tin mas pregunta, message nos via Facebook. Nos Facebook ta hopi aktivo i nan nos ta kompartí informashon. Pero mas ku tur kos, masha masha pabien na tur mucha awe riba nan dia i sigur mi ta kere mediante nos speeltuin nos lo yuda hisa nan kalidat di bia bida kreando un kaminda pa nan rekreá. Otro kos hopi grandi ku ta tuma lugá awe ta ku nos ta bai koroná nos reina infantil Oficialmente. Te cu recien e tabata nos Princesita Nort y su mayornan a dicidi cumpli cu su deseo pa representa Nort como Reina Infantil y su coronacion ta bay tuma luga awe tardi den nos speeltuin cu ta bay keda abri dentro di poco. Den un conferencia di prensa algun miembronan di e grupo cu pa añanan caba sa di deleita Aruba cu alegria y bon musica, nos ta papia aki di Grupo di Betico, a anuncia lansamento di un cantica nobo. Título di e kantika, Pintaremos. Ademas, a konta ku presensia di Minister di Kultura Xiomara Maduro ku tambe a kompartí algun palabra dediká n'e grupo di Betico. Den e konferensia tambe a menshoná e konsierto di paranda ku ta bai tuma lugar pronto den kuadro di selebrashon di e grupo musikal su di 55 aniversario. Ora ku bo skucha Grupo di Betico outomátikamente bo ta sinti e kalor di nos aki na Aruba di fin di aña. I mas ku klaro ora ku bo ta den eksterior bo skucha Grupo di Betico esei ta trese bo Cas di biaha, pasobra ta esei ta nos herencia cultural, esakinan ta e canticanan cu ta pertenece na locual ta e temporada asina dushi aki, cu ta e temporada di fin di aña. Grupo di Betico, manera hopi biaha nan mes ta bisa, alegria, nan ta trece e alegria aki den hogar y p'esei awe como Minister di Cultura nos tambe ke ta aden, tin un cantica tambe ta bisa cu bo mester ta Memey tambe. Pues e kantikanan tambe ta relatá lokual ta e tradishon di fin di aña di Aruba. I dor di tin e kantikanan aki, mas ku klaro esaki ta un manera tambe ku nos ta konservá e herensia kultural di nos pais. E evento ta algo grandi y e trayectoria di Grupo de Betico tambe te cu awor ta algo impresionante. Nos, e Grupo di Betico a bin ta evoluciona den varios era, manera cu ya Minister a anuncia un rato pasa, ta tin e era di Mobetico cu a cuminsa hunto cu y un un e unico integrante original cu ta ainda Papa Maiky, a cuminsa cu e tradicion familiar aki y e kier a haci, e kier a comparti e alegria familiar cu henter e su pueblo di Aruba. Anto asina ey, ora cu su rumannan a bolbe Aruba for di Hulanda di nan estudio, el a cuminsa cu e agrupacion Grupo di Betico y su grupo, cu a transforma despues di Mobetico su fayecimiento na diesnuebe ochenta i seis den Grupo di Betico. Nos ta bin un orkesta di violinistanan, cello, djafó, un orkesta basta grandi. Nos lo tin diferente artistanan invitá, manera Jaydian Cruz, Maggie Marin, nos tin Shandel Beaumont ta bai kanta ku nos, tambe nos tin señora Landa Henriquez, nos tin Isalinka Lister ta bai kore di e friu di Europa bin Aruba, join nos den e kalor Arubiano y alegria y tambe nos tin Jeon ta bin cu nos, nos have some fun anto pa nos haci algo grandi hunto cu e orkesta e e armonia cu nos tin nos tin Mitchell Tromp tambe cu un bunita cantica cu nos a compone un par di aña pasa. Ku ta un kantika hopi touching, hopi great, ku hopi emoshon den dje. Tene kuenta ku nos ta bendiendo ticket na Pump Station na Wayaca, Pump Station na Savaneta y Pump Station na Palm Beach. Tambe na Santa Cruz lo bende na Amistad Takeaway, lo bende na Hamaca Roadside Cafe y tambe na Paradera. Paradera e ta bay ta na Bario Society tambe schuin tegenover di di Bright Bakery. Pa e ocasion ban bisa di launching internacional nos a graba tres cancion nobo y nuebe cancion dus hitnan grandi, ami ta yama nan hitnan grandi pasobra berdad nan ta hopi conoci na Aruba. Nos ta renoba nan dus den estilo moderno pero awe nos ta bay launch un videoclip di un di e cancionnan nobo Ku ta na spañó i ku tin e título Pintaremos. Djaluna último, Suisa a debolbé bèk na Bolivia tres momia di siglonan di antigwedat. Esaki tabata na fabor di devolushon di e restonan humano, obra i opheto di e pais di orígen di parti di e museonan oksidental. Tres momias precolombinas fueron devueltas de Suiza a Bolivia. Una ceremonia en el Museo de Etnografía de Ginebra enmarcó el acto en medio de un movimiento a favor de la devolución de restos humanos, obras u objetos a su país de origen por parte de los museos occidentales. Los estamos devolviendo a Bolivia porque Bolivia nos los pidió. Entonces, de hecho, iniciamos un proyecto en 2020, un proyecto que realmente consistió en informar a nuestros socios, en informar a todas las personas provenientes de colecciones que conocíamos e identificábamos como sensibles, y los restos humanos forman parte de estas colecciones. Y nos comprometimos a informar al Estado Plurinacional de Bolivia de la presencia de estas momias. El Museo de Ginebra decidió en 2022 no exhibir objetos compuestos por restos humanos a menos que contara con el consentimiento del Estado o la comunidad en cuestión. Según la directiva del museo, los restos humanos conservados son asimilados legalmente a objetos, mientras que las comunidades exigen que se inicie un proceso activo de rehumanización. Estas momias eran de las culturas pacajes de origen aymara que se establecieron en la zona entre el año 1100 y el 1400. Los periodistas solo pudieron ver las cajas dentro de las cuales se habían colocado los tres cuerpos humanos momificados en cuclillas para que viajen con la valija diplomática a bordo de un avión. A través del diálogo sí podemos encontrar, repatriar otros eh, elementos, pueden ser cerámica, pueden ser eh, líticas o pueden ser textiles o pueden ser momificados. Eh, agradecemos, yo creo que hay una buena voluntad que se abre este tema a debatir no solamente para Bolivia y Ginebra, sino para el mundo, para Latinoamérica, que muchos desde México, Perú están todavía eh, en otros países. Los cuerpos momificados fueron enviados en 1893 desde La Paz a la Sociedad Geográfica de Ginebra por el ingeniero suizo Gustav Ferriere, que era el cónsul alemán en la ciudad. El traslado se realizó sin el consentimiento de los propietarios tradicionales ni autorización formal, según el museo. En diciembre de 2022, las autoridades bolivianas solicitaron la devolución de las momias después de que el museo les informara que formaban parte de su inventario como parte de un programa destinado a descolonizar las colecciones. Oficialmente Nicaragua a retira como miembro di organisacion di Merca OEA, despues di dos aña cu a entrega nan retiro mientras Merca a permiti di sigui pone presion riba gobierno di Managua pa garantisa eleccionnan husto. Ya no somos miembros de ese infame organismo llamado OEA. Así anunció este lunes el canciller Denis Moncada la salida de Nicaragua de la Organización de Estados Americanos. El diplomático refirió que el retiro es irreversible, por considerar que el organismo continental es un instrumento de Estados Unidos. Nicaragua, su pueblo y su gobierno de reconciliación y unidad nacional quedan desligados, desvinculados de esa organización injerencista, instrumento de intervención del gobierno unipolar y hegemónico decadente de los Estados Unidos de Norteamérica. Y es que este domingo se cumplieron los 2 años que requiere el sistema interamericano para que un Estado miembro abandone el foro tras iniciar un proceso de renuncia. Este lunes el embajador de Estados Unidos en la OEA refirió que el organismo seguirá presionando al gobierno de Daniel Ortega. Queremos mucho de que Nicaragua regrese a la OEA, pero tiene que ser un gobierno realmente democrático, que se respeten los derechos humanos, se respete el Estado de Derecho y que existan unas elecciones. Para algunos actores políticos y analistas, la salida de Nicaragua representa un revés para la democracia latinoamericana. Creo que hay una derrota para la OEA en cierto sentido porque fue incapaz de poner en cintura al dictador Daniel Ortega. Y en lugar de esto, el dictador jugó con la OEA para ganar tiempo y reacomodarse en el poder. El gobierno de Nicaragua anunció su salida de la Organización de Estados Americanos el 19 de noviembre de 2021, luego que este organismo no reconoció las elecciones presidenciales que le dieron un cuarto mandato a Daniel Ortega. Donaldo Hernández, Voz de América. Y televidente, para que nos concluir con más informativo, nos pasa para Iván para nos lo cual trata de situación de tiempo para hoy viernes. National Hurricane Center na Merca ta haci un mision awe den area tropical of no tropical di tin un presion abou riba e parti central subtropical di lama Atlantico e ta produciendo yubida desorganisa y actividadnan di tormenta. E sistema aki ta nombra como AL 90 tin un chens masha chikito pa desorea y no ta di importancia pa nos region. Kiermen djis pa nos duna bo un poco informacion ya cu nos ta den final di e temporada di horcan. Medio ta informa nos awe e djabièrnè ku Lamá Karibe i nos region lokal den oranan di awe mainta de bes en kuando ainda lo tin hopi nubia pasando riba nos region ku por produsí algun yobida pasahero te breve i esaki ta varia di lokalidat. Mas lat durante dia di awe djabièrnè nos tempu lo keda generalmente seko. Pa mañan djasabra den oranan di atardi pa anochi lo tin mas nubia atrobe ku lo trese un poko chèns pa yobida pasahero i ta varia di lokalidat. Kondishon di lamá ta trankil te moderá na e parti zùit den áreanan di nos hotèlnan grandi te rònt di Westpunt lamá ta generalmente moderá ku olanan entre kuater ku sinku pia. Solo ta baha awe seis or i diesun, e ta sali bèk maña mainta seis or i 42 i pa djaluna 27 di novèmber nos lo disfrutá di un otro bunita luna yen. Ku esaki nos ta sera nos mainta informativo. Nos bishitantenan, invitadonan spesial ta den programa kaba awe, aki rato nos ta kontinuá ku mucho mas. Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá. Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Ui. Suffer the Lord. Awo boso nan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo, pruminga den kushina. Ok, mi ta manda un dje gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, pruminga a haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y nos ta back pa asina aki nos continua cu nos prome invitadonan pa e dia di awe. Nos ta desea bo un feliz fin di siman. Pa nos ta un placer di ta akinan un bia mas pa acompaña bo. No olbida mayan cu djaske por cierto ta dia di independencia di Surinam. Keme mayan ta Surinameonan na Aruba un pabien na bosonan y Surinam ta di fiesta mayan cu djaske. Nos a continua, nos prome invitado awe ta Melanie Kelly, e ta di ata, e ta e persona cu ta traha hopi cu cifranan. Anto p'esey nos a haña importante pa nos por papia un rato cune, pa nos por comprende hopi mas loke tin biaha nos ta wak den corant, dunando cifranan, con e luna bay, con ta e proyeccionnan. Tur cos ta depende di cifra. Si bo tin cifra, bo sa unda bo ta bay y con bo ta mehora esaki. Ta berdad? Asina mes. Bon dia. Bon dia. Danki pa tin mi den e spasio aki. Mi ta masha kontento di tei riba un dushi djabièrnè, Black Friday, huntu ku boso. Tambe ta un kos, no? Si. Hopi bon. Konta mi un tiki di bo mes, ki bo profeshon. Si, sigur no. Mi nòmber ta Melanie Kelly. Manera bo a kaba di indiká, mi tin diesocho aña trahando na ata. Mi ta e manager di Strategy, Planning i Research. I mi tin un tim di kuatro persona i nos ta enkargá ku tur sifra, tur resultado, tur research ku ta wòrdu kondusí na ata. E ta, pakiko ta asina importante pa traha ku sifra? E ta hopi importante pasobra semper mester midi di unda bo ta bin, unda bo ta aktualmente i unda bo ke bai. Den ata nos ta traha hopi planifiká, nos tin un business plan ku nos ta kuminsá kunele ku ta acapará cinco aña. Di e business plan tur aña nos ta traha un corporate plan cu nos ta pone targets, nos ta wak nos resultadonan, nos ta ahusta prioridadnan, strategia y mucho mas. Hopi interesante esaki ta y nos ta papiando hopi kinan over di turismo, no? Ata ta di departamento di nos unico pilar di economia cu nos mester cuida masha masha hopi mes Y esey ta sumamente importante cu bo ta traha cu cifra pa bo sa con bo ta proyecta, con bo ta plan. Con con boso ta haciendo promocion pa nos isla internacionalmente? Nos ta haci diferente promocion. Nos prome, inicialmente, prome cu nos cuminsa cu any promotion, nos ta make sure cu nos ta comprende e audiencia. Nos mester sa cu ken nos ta papiando, kico nan ta desea di wak, nos ta tuma nan cuenta e generacion y djenana nos ta bin cu un campaña cu ta Cu ta pone e persona, e bishitante, enamora di Aruba. Awor ta bisa cu Aruba ultimo tempo nos ta bisa cu nos a grade up nos turistanan. Dus nos turismo awor aki ta di di turismonan cu tin forma pa gasta. Corecto. Dicon? Nos di ata un cinco aña pasa cu nos a traha riba nos business plan, nos a nos hunto, hunto cu nos stakeholdersnan, nos a dicidi cu nos ta bay pa e turista cu tin un high, nos ta yam'ele high value, low impact. Anto esakinan ta turistanan di un un grado afluente cu nos ta desea pa bin bishita nos isla. Nos a disidí esaki pasobra nos a wak ku e turistanan ku ta ku tabata yegando prinsipalmente di Merka tabata tin un averahe di household income di riba 150.000. Dus nos a wak ku tin un oportunidat pa nos bisa ok e turistanan aki por paga nan baka nan vakansi pa Aruba i komo tal nos a disidí di focus mas intens riba esakinan. Mirando e tempo ku nos tin pa nos por kombersá, laga nos bai un ratu di biaha riba algun sifra pa e ta importante pa mustra sifra i ora bo mustra sifra bo sa kon bo ta ta pará. Na e momento aki nos tin un gráfiko ku nos ke papia di dje, esaki ta sifra di hendenan ku a pasa mas ku un anochi. Sí, korekto. Lokual ku tur hende por wak aktualmente ta kon anos ta hasi ta ta bezig ta track Kada luna kon e tur kuantu bishitante nos tini. Dus entre otro awor por wak na oktober nos a haña un total di 118 porsentahe na na bishitante, esei ke men ku nos a recover kompara ku 2019. Nos ta eigenlijk kompara tur kos ku 2019 pa asina inana nos por wak kon e pandemia, kon nos ta rekuperando di e pandemia. Pa year to date oktober, esei ta yanüari pa oktober, nos tin un total di 109%, dus nos tin un increase di 9% i nos target ta ta na 5. Dus esaki ta indiká ku Aruba eigenlijk a a rekuperá kompletamente despues di e pandemia, nos a rekuperá nos turismo bèk, es mas hasta increase. Hopi bon. Nos bai di biaha pa e siguiente slide ku nos ta wak awor. Bueno, e siguiente slide ta di e turista ku ta bin spesialmente di Merka. Einan atrobe pa òktober nos ta wak un kresementu di 18%. Nos ta wak ku year to date, dus yanüari pa òktober, nos ta na 102% i e corporate plan nos ta tin un target di 107. Importante pa indiká kinan ta ku bo por wak di aprel 2022 Bai ariba, eigenlijk ku ta e momento ku nos a kuminsá haña 100% i mas. Esei ke men ku di aprel 2022 e e merkado di Merka a rekuperá kompletamente. Ok, nos ta bai di bia pa e siguiente slide. Bueno, den e siguiente slide bo ta wak Europa i Hulanda. Hulanda ta nos merkado prinsipal na Europa. Europa si ta struggle un tiki ku nan arrivals. Nos tin nos a pone un un target di 101% i di yanüari pa òktober nos ta na 76%. Ma ainda falta pa traha un poko. Ainda falta pa traha. Ma ya kaba esei ta indiká bo ku mester bai hasi mas promoshon e ora na Europa? Esei si, esei ta un indikashon mester hasi mas promoshon, mester sigurá ku nos tin e seatsnan pa e personanan por yega Aruba for di Europa i mas mas punto. Ok, mi sa si ku mi tin un slide mas ku nos por wak e Latinoamerica, laga nos bai pa e slide aki. Latinoamerica ta interesante i esaki mi kier just apunta e parti aki. Latinoamerica a kuminsa recover kasi 100% di sèptèmber 2022. Dus e merkado aki a tarda un tiki mas pa nan por a recover despues di e pandemia, ki nan ta wak ku komo tal e target ta ta na 103% i nos ta na 113% yanüari pa òktober. Òktober a generá un total di 63% èkstra di e bishitante di Latinoamerica. Ora nos papia di Latinoamerica, hopi biaha no ta bisa, laga nos pone ehempel di nos mes. Si nos ke biaha bai Merca of Europa, nos ta corda cu nos florin nos mester star par dos biaha pa nos por bai Merca, pasobra compara cu e dollar y e euro. Pero ora nos bai Latinoamerica e ta combini nos pasobra e nos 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 forsa di compra ta mas halto. Correcto. Awor con bos ta midi esey ayori di parti Latinoamerica pa bin Aruba cu nan tin cu mester tin un inkomen toch un basta mas halto? Si, correcto. Anto pesey como tal tur nos advertising na Latinoamerica nos ta nos target e afluente tambe di Latinoamerica pa make sure cu nan tin e poder di compra. Nos no tin cu lubida cu den mercadeo bo ta cuminsa cu e parti cu bo ta duna un aspiracion, kico bo lo kier como vakantie y esey ta trickle down na diferente personanan cu ta pensa ok mi lo kier, mi ta desea di bishita e destino kinanan pasobra e ta atrae mi. Hopi bon. Kico ta boso ta mercadea di Aruba? Kico ta loke ta ta boso trekpleister? Oh, nos, esey ta facil. Nos hendenan y nos safety cu nos tin na Aruba. Nos servicio, sigur cu si. Toevallig, just pa mi ta un, un rato breve, den nos, nos monthly report nos tin un cos cu nos ta yama Guest Experience Index y esey ta con satisfecho e turistanan ta cu nos isla. Generalmente of por lo general e nos ta score un nuebe di dies cu ta indica cu esaki ta un punto hopi importante. Pakico? Pasobra nos ta demanda un prijs basta halto compara cu otro destinonan. Consecuentemente nos como Aruba mester make sure cu nos tin un servicio excelente pa asina e persona no tin un problema mor di bisa pa gasta e placa. Loke cu ta hopi preocupante pa nos ta e parti di siguridad. Nos isla Pa bosonan, den boso bista, den boso midimento, nos isla ta sigur pa e turistanan? Sí, e turistanan nan impresion y overal nan perception di Aruba ta y a keda so far cu nos ta un destino hopi safe. Danki Dios p'esey. Wow, esey ta hopi importante pa tende esey. Sí. Melanie, awor aki nos esey tabata proyectonan cu nos por a wak di october, el a haci hopi cambio compara cu september cu october? No, nos ta bezig ta wak e mesun crecimiento, tambe pa november mi ta sigur cu nos ta bay tin un crecimiento double digit tambe pa e luna y consecuentemente nos ta bay sigur surpasa nos targetsnan pa e aña binti binti tres. E aña binti dos di december. Tin december tin hopi turista, nos ta wak e ultimo slide cu nos por menciona? Sigur no, esaki ta mas un recap di tur e resultadonan cu nos ta ta tini. December usualmente ta e luna cu nos tin varios turista. Nos ta sperando un bon. Nan ta sali door di friu nan ta bin Aruba? Si, nan ta bin Aruba. Si, corecto. Y nos a papia mes di e carnaval grandi cu ta na caminda. Nos a papia di esey. Pa carnaval ainda no, pero usualmente februari ta un luna hopi strong tambe. Ora nos wak e parti di e entrada di placa, nos sa cu den nos first quarter, nos cuartal, nos prome cuartal, Nos ta generá e mayoria di entrada pa Aruba. E di dos kuartal ku ta generá e mayoria entrada ta e di kuatro kuartal ku nos ta aktualmente aden. Aktualmente den dje. Fantástiko. Melanie, nos ta sumamente kontento di haña tòg un bista di bo pa nos por trese esaki na konosementu di nos dushi Aruba. Nos ta hasiendo hopi bon loke ta riba nivel di turismo. Importante ta pa nos kuid'é, pasobra tin biaha den notisia bo ta tende hopi Kosnan ku bo ta ta hasi bo doló den sentido vandalismo, turista ta keda ataká i tur e kos aki no ta traha no ta traha bunita pa Aruba. Boso ta boso ta tuma nota ora boso haña nan? Sí, nos ta tuma nota di diferente aspektonan ku ta pasa pa ku e destino mes, entre e lokalnan, e sentimiento. E aña ku ta binki, binti binti kuatro, nos ta bai hasi un local sentiment survey pasobra pa nos ta importante pa sa ku e lokalnan ainda ta enamorá di e turista. Pasobra e ta importante pa nan por duna e servisio bèk. Dus sí, nos ta tuma hopi nota di e parti di safety i di e preokupashonnan di e lokalnan ku pa ku turismo. Ok. E promé ku nos sera, nos turistanan ta biniendo pa e beach no? Tambe, esei ta eigenlijk, mi a lubida, mi a bisa nos hendenan i nos safety, pero e beachnan sigur ku si. Si? Si. Ta un kos ku ta atraé hopi. Ku ta atraé, si. Ok, hopi danki. Melanie, un biaha mas, hopi hopi danki pa kompartí esaki ku nos awe. Nos ta yama bo bon bini na nos mainta konta ku nos lo sigui hasi invitashon pa nos por sigui duna e informashon aki na nos televidente. Un plaser. Ku esaki nos ta sera i nos ta bai den un break kòrtiko. I djis ki rato nos tin hopi mas pa kontao. ¿Qué piensa de, de aquellas personas de, de iglesia ¿no? que, que, o sacerdotes que promueven el odio y utilizan la Biblia para sustentar esos discursos de odio? Esa gente son infiltrados. Son infiltrados que aprovechan la estructura de la iglesia para sus pasiones personales, para su estrechez personal. Aruba, ta tempo pa nos para pa igualdad matrimonial. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication, and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit and Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Continúen con la buena programación que tenemos en Telaruba. Nos volvemos a ver en una próxima emisión. Y yo soy Alejandra Forero, presentadora de Primera Plana, y quiero invitarlos para que ustedes nos sigan en las redes sociales de Telearuba para que tengan todos los días una dosis diaria de inspiración, información y entretenimiento. Y nos ta back pa nos continua cu mucho mas awe meinta. Contento di tin bo hunto cu nos. Mi kier cu bay nos ta dal un cup di coffee hunto cu bo. Ta un placer. Awe mi tin a Cota Club tambe ta cerca nos. Y nos tin awe Vicky. Con ta Vicky? Bon danki. Vicky tin patch di Cota Club awe. Awe ta patch di Cota Club. Bon dia Ivan y tur hende. Y nos tin? Annemieke. Annemieke. Cota Club ta den full swing den nan actividad sumamente grandi Denim and Bling. E jeans cu nos a papia si por di dje bini bek cu tur loke cu bo ke pega ya nos ta mira Vicky tambe a cuminsa bin Saca tur e con ei. Cats, wak na aki. Hopi nice. Perla. Hopi nice, hopi nice. Contento di wak bosonan. E ki dia e actividad aki ta? Por fin ta e weekend aki. Djadomingo awo, si. Entre diesdos pa cinco na Renaissance. Nos a yega full capacity, nos ta contento di bisa. Y claro nos tin cu gradici tur hende cu a cumpra pasobra nos ta haciendo fun pero claramente quota ta para pa yuda comunidad. Dus p'esey danki na tur hende cu a cumpra un ticket cu nan apoyo pa e siguiente aña nos por duna varios subsidionan na organisacionnan cu mester di esaki. Claro tur hende sa cu quota ta enfatisa riba e cuido di oido. Pero tambe nos ta enfatisá riba e kuido di muchanan, mucha ku no tin pan mainta, profeshonalisashon di mamanan hóben, numa ròp. E tipo di, ban bisa, hendenan òf gruponan mas vulnerabel den nos komunidat. Klaro, klaro. Esei ta semper loke Kouta ta para p'e i i semper Kouta ta mas ku bon bini serka nos den e programa pa nos por yuda konsientisá i trese e informashon ku ta bai tin. I nos ta bai laga Annemieke konta nos un tiki di e preparashon di e fiesta. Kiko ta e last lap ku tin promé ku nos por drenta? Mi ta kere ku nos ta kla. Nos ta kla pa e evento sali bai. Nos semper ta buska manera pa ta un tiki diferente, pasobra rekodashon di fondo no ta fásil mas hoy en dia i bo mester tin un un ya un evento ku por por atrahe hende. Nos evento ta den dia riba un djadumingo, lokual ku hopi hende Tòg no tin nada di hasi. Dus, ya, nos ta keda riba esei un tempu, nos ta ta den anochi, nos ta purba di kambia, pero e último añanan nos a hasi el riba un djadumingu. Nos ta ofresé kuminda, ke men e e teka di entrada bo ta haña bo kuminda, e lunch ta wòrdu serbí entre diesdos ora i mei i dos ora i mei, esei mi ke enfatisá si, no ta nos ta pone e e orario ei, ta e hotèl ta pone e orario ei, Paso den pasado nos a haña problema ku hende ta yega un tiki mas lat anto e ora no tin kuminda mas. No ta ku nos no kier duna nan, pero e ta duidelijk riba nos ticket entre diesdos or i mei i dos or i mei e buffet ta habrí. Despues di esei hotel ta ser'é, no ta nos. Claro, no, e ta mester ta, pasobra nos tin ku bai pa fiesta tambe, no? Sí, pero e ta e tin di haber ku food safety, ya, ke ku nan no por laga e Kumida afó pa mas tempu no. Dus pa nan mes no ta haña problema ku un hende ta haña un food poisoning, nan tin un tempu un tempu espesífiko ku nan ta. Ami ta bolbe bisa no, si e karchi ta skibí tal pa tal ora mantené bo einan. Anto esei ta esei tin pòk tin bi fasioso tin biaha no. Sí, pero ya un hende a kumpra un ticket pa e e bin kome por ehèmpel anto nan a kai un tiki lat anto Nan ta spera di tog haña algo, pero hotel a bira hopi mas strict, dus nos tin ku bisa ègt bin entre diesdos or i mei i dos or si bo ke kome, si bo ke fiesta, bo por bin despues tambe, no ta Importante ta problema. ku e ticket ei ta pa un kousa. Korekto, korekto. Nos tambe tin dos bon banda, nos tambe tin Robert y su solo banda show y nos tin Infusion y nos tambe tin DJ 101 cu mes tin musica pa tur hende bay goza. E fiesta ta bailable, es decir, cu nos ta spera cu nos bay haya un crowd cu ta gusta baila, lo cual cu ultimamente, bueno, por haci tur caminda mas. Anto, ja, esey tambe mi ta haya como persona di edad cu antes nos tin hopi caminda pa bay pa baile, hoy en dia no mucho mas, kiermen eventonan asina aki, ta e momentonan cu bo por at least bay baila. Y ja, esey ta eigenlijk principal y e fondonan ta bay back den comunidad. Kiermen tur placa cu nos ta gana cu esaki, ta bay back den comunidad. Vicky, si mi mag puntra bo, nos tin un cifra cu bo meta, cu bo meta tawata? Cu e fiesta aki? Aña pasa nos a recauda rond di 70 mil. Y aña aki nos kier recauda un tiki mas. Dus pa giveaway na comunidad na dado momento, no? Si. Tremendo, tremendo. Esey lo ta hopi bunita den boso reunion nan despues lo boso haya sa e cifra nan exacto. Pero si ta importante, esaki ta un di boso eventonan di mas grandi, no? Cu boso echt boso tin stempel pa esaki. Corecto, si. Claro, na februari nos tin e fundraising tambe di earplugs durante carnaval. Y aki aya ta busca donacion por ta pa metanan mas specifico, pero berdad esaki ta esun mas grandi pa nos comparti e aña cu e gruponan. Y parti di meta aki tambe ta pa earplugs, pa e muchanan? No, esey ta atrobe como un aparte, Un aparte proyecto, ban bisa, den total. Okay. Hopi bon. Kico ta e next step despues di e fiesta aki? Nos tin kerstviering. Nos propio fiesta. Nos propio fiesta. Si, nos ta reuni cu e grupo di profesional femenino di Aruba, cu ta parti di quota. Claro, carnaval ta den mes, pues ta cuminsa concientisa den di nos grupo tambe tocante e earplug campaign, tambe cuminsa haya t-shirts nan, ta cuminsa reparti e earplugs nan cu tur hende ta tin deber di cumpli cu pa bende of cumpra y giveaway, kiermen nos como miembro nan tambe ta doen un parti mensual di bijdrage na e club. Dus asina bo tin cu e recaudamento no tin nada di haber cu locual nos mes ta usa, ban bisa. Dus tur esey ta apart, cual ta hopi bo por bisa good governance, no? Claro. Dus ja, carnaval ta despues di esaki. Ja. Increibel. E fiestanan aki semper ta hopi nice, ta hopi bon. Boso lagi mi basic back kan tin premio tambe m'a comprende pa esnan cu miho creatividad, of algo asina? Nos normalmente tin esey, e aki mi no tin ainda, pero mi ta supone best dressed ta algo cu nos ta haci. Y lo tin door prizes tambe, esey ultimamente tambe silencioso, kiermen tambe tin un screen na unda e number nan di e ticket nan ganador tambe cu e premio riba dje, dus nos no ta para un fiesta Pa pa menciona saca un premio, no. Tambe gewoon durante e fiesta, nos ta cuminsa Ser saca cosnan cu ticket. pasan asina, atraves di añanan. Si, so bo ta comentario, bo ta feedback, no? Ora bo tin un fiesta, anto de repente ta ora para pa so mester saca premio, anto tin hende ta bailando, say, "Hey, what is this?" No, Si, dus, si. Dus nan no ta echt aprecia esey, dus nos a dicidi cu e ta bira door proyecta un screen, anto e ora bo mes por bin check si bo number ta un number ganador, si Boa of no. idea, por cierto. Berdad, yeah, ta para un fiesta, un cos ta hot, anto djis pa premio, ta bolbe tuma su tempo pa get on that. Si, precies. Hopi bon. E cuenta di earplugs, mi kier agrega, nos a cuminsa earplugs campaign semper pa regala. Nos a bay over, paso nos a ripara cu hopi tawata wordo tira riba flur, anto nan ta bin pidi mas, mas, mas. Y ora nos a bisa, bo e mester ta algo cu bo mester sa cu e tin un balor tambe. Un ta paso bo haye por nada, bo por gewoon tira por nada. Anto ora nos a dicidi, ok, ban purba toch di pidi un florin pe, cu hende sa cu e tin balor, anto nan lo us'e por ta back of nan ta un tiki mas cauteloso cu ne paso. Den comienso tawata manera cu bo sa manera papel di mangel nan ta tira riba flur, anto esey ta hopi pica. Dus esey tawata un cos cu nos tambe asina, bo ta siña di tur cos cu bo ta hasi. Dus cu nos awor cu nan y e placa cu nos berdad ta recauda den e Campaña di earplugs tambe ta bay den nos service account di locual cu nos ta saca tur e placa cu nos ta duna bek. Anto e operational account manera Vicky a splica esey ta nos pa nos. Ya ke men nos mes ta hinca den un pot y locual cu ta bin di esaki ta bay den un full un otro pot anto esey ta esun cu nos ta regala rond na tur e instancianan cu ta pidi nos asistencia financiero. E instancianan cu ta acerca boso ta hopi. Claro, claro, si, si. Pero nos tin tradicionalmente. Den reunionnan boso ta dicidi ken boso ta bay yuda e biaha? Tin un comision cu ta dicidi esey. Tin un comision cu ta dicidi. Anto tur e miembronan tin cu bota cu nan ta di acuerdo, si. Dus esey tambe ta algo ta hopi, nos ta hopi transparente, democratico, si. Claro, ora bo Nos a papia di cabi placa. yuda kinderboeken, kinderboeken week di biblioteca. Nos a cabi haci un proyecto dia 20 di di november. Muchanan na PS de tiende school a haya un dia gezellig cerca nan. Y nos ta bay tin algo pa nos muchanan di Orthopedagogisch Centrum pa Pasco tambe atrobe. Ke men tur e proyectonan ey ta eigenlijk durante aña cu nos ta haci, pero nos no ta bin kinan seca Ivan cada bia pa bisa cu nos ta haciendo. Pero nos ta haci hopi cos durante aña. Si, hopi nice. Si tin un hende ta wak awor aki, ta bisa, bo sa, mi tin gana di join e club aki, kico nan por haci? Es mas, nos tin un recaudamento di miembro awor aki, cu ta bay cera awe, segun mi. Net awe. Net awe, si. Bo tin chance ayi. Si, si. Si bo ta un ser femenino den e rango profesional ehecutivo, bo por reach out na un di nos miembronan. Nos tin un Facebook page tambe. Nos tin Facebook page. Anto orienta bo mes mas riba kico nos ta haci y join e club, si, sigur, sigur. Ke men nos ta, nos ta semper habri, un bia pa aña nos ta habri e esaki pa fresh blood y ideanan nobo con pa ta better of service pa nos comunidad. Cuanto tempo Vicky mes ta parti di Ami basta nobo eigenlijk. Fue aña pasa februari. Si? Si, si, si. Con bin Vicky a join? Mi a worde puntra, mi a worde puntra un amiga di mi close a bisa, hey, dicon bo no ta join? Anto mi a pense, M'a analis'é, enton mi di ya hopi Di tur hopi e leuk. trabou ku bo tin kaba, mi ke mende. Exactamente. P'esei mi no ta bai tur e gatheringennan, pero mi ta hasi mi best si. Anto, no, mi ta sinti e ta un club hopi leuk pa ta parti di dje. Tin tantu diferente perspectiva i momentonan pa siña di e damanan tambe ku tin hopi experiencia Experiencia. den negoshi. Dus ta un interesante club pa ta parti di dje sigur. Mi a di puntra bo mesun, hasi bo mesun pregunta. Oh, cuanto aña? Oh, Annemieke, oh. E netwerk ta hopi interesante, anto den nos club, por ehempel ami, mi ta un fysiotherapeut di beroep, pero mi a siña hopi, hopi otro tipo di cosnan, public speaking, con pa network, Kosnan di lei, mi ke men nos ta nos tin reglanan ku nos ta purba atendé nos mes na djele. Den mi profeshon nunka lo mi ta tin nada di haber ku esei, pero mi ta siña hopi i. I Annemiek tin hopi aña tambe den dje. For di 94, si. 94. Si, si, si. For di aña 94. Ta bai ta 30 aña. Wow! Imagina bo. Ya, ya. Hopi, hopi great. Well, nos ke yama danki meskos ku tur otro service club. Tur, bo tin Lions, bo tin Jaycees, bo tin tur e clubnan aki, join. Bo ta siña hopi. Mi ta contento forma parti di Jaycees e temponan ya. Ora bo hasi cuarenta aña bo tin ku stap afó. Pero kiko bo ta siña ta Tremendo ku bo por sigui usa den bo bida diario, den kualke trabou ku bo ta hasi, bo ta siña hopi. Hopi hopi danki i hopi éksito ku e tremendo happening aki. No ta kabe duda ku e ta bai ta un eksitoso i nos lo tende bèk kon a bai. Hopi danki Ivan. Tur kos bon i nos ta break. Nos ta bèk ku mucho mas den nos mainta. Hasi kas limpi no ta un problema mas. Na Caribbean Fasteners tin e solushon. Nan tin pressure washer di marka Karcher. Ta uno fásil pa operá i ta limpia muraya, flur i bentananan tur limpi limpi na un manera hopi efisiente i efektivo. Anto despues pa seke awa no ta problema. Usa Karcher Wet and Dry Vacuum Cleaner. Laga bo kas limpi limpi. Courtney ya ta hasi su bida mas fásil ku Caribbean Fasteners. ¿Qué pasa? Let's start the island match. Awo. Sei ta pa bo. Mira aki. This one. Hi. This one is for Sint Maarten. Kla pa gana. Holo, m'a gana. Gana ta gana. Fun domino, now you know, let's go. Scratch, spin, match and win with Fun Domino. Explore the fun, fun miles. Ok, nos ta back pa nos continua cu nos invitadonan pa e dia djawe y pa nos ta un placer di tin nos amigonan di cu ta cuida nos di tur cos, e team di marinieronan, mariniers mi ta bisa e corecto, E biaha aki nos ta papia di Marina di Aruba cu ta Arumil. Mi tin Carlos y Maurice. Con ta bay guys? Hopi bon. Contento di wak bosonan y nechi boso ta bin uniforma pasobra esey ta trece mas realce. Sigur cu si. Hopi hopi nice. Contami un tiki di boso proyecto. Bon, nos ta bezig cu un campaña pa trece e hobennan cu ta interesa pa join nos team. Nos kier a remarca cu Awor ki e chèns ta ei, ke men no pèrdè e chèns pa nan bini, pa nan no duda. Si nan tin duda mes, pone bo nòmber. Ta bay tin un dia di informashon, ke men nan por bin skucha, haya informashon i wak si ta algu pa nan. Pa nos ke tene Maurice tambe bon bini den e show. Skuchando Carlos bisa esei, ta hiba mi pensa E antes, tempo mi tempo, e tabata manera algo obligatorio. Correcto. Cu gewoon bo te, bo ta gewoon, nan ta bisa bo ta wòrdu yamá pa bo ta presente. Esei no ta asina mas? No, awoki ya no ta dienstplicht mas, e ta vrijwillig. Personalmente mi mea disidí di bai pa ya e ta un uitdaging. E ta hopi avontuurlijk tambe y e bunita di e trabou ta cu bo crece. Bo meta dicidi bo destino den e trabou tambe. Bo ta manera mi di e ta avontuurlijk, bo ta biaha hopi, dus uitzending. Y enan tambe bo por challenge bo mes. Tin diferente motibonan bo por bai afo, e ta E por ta sport, e por ta pa trabou mes. Tin Sint Maarten ku ta debe ku horkan eseinan. Dus etcetera, tin hopi mas tambe. Tin hopi mas kosnan ku bo ta hasi. Korekto. Ta interesante. I kon bo mes a disidí di join? Ja. E ta un stimulo pa otronan ku boso tin awor aki, no? E ta eigenlijk, personalmente mi a disidí di bai pasobra manera mi a bisa promé e ta uitdagend. Dus ja, e ta un challenge, e no ta fácil, no tur hende lo por haci el makkelijk, pero si bo train p'e, logisch bo por hali. Anto e ta un challenge mental tambe, hopi endurance tambe, si. Kiko Carlos por conta mi di bo experiencia? Bon, mi ta sluit mi mes aan na loke de kort a bisa, e ta un trabou hopi dinámiko, ke men no ta algo ku Bo sa, bo ta yega trabou i bo sa ki ta bai pasa. Kosnan por kambia hopi lihé. Bo por haya bo un dia den un opleiding pa tres luna. Bo por haya bo, por ehèmpel, ta ta traha komo beveiliger. Bo por haya bo ta bai un opleiding, por ehèmpel, di di spòrt, dus komo instrukteur. I asina mas tin diferente ramo ku bo por kis. Parti medis, bo por bira un schietinstructeur, kual mi mes ta. Dus e ta hopi breed, e ta hopi breed y mi ta kier a remarca loke Ivan a menciona awor ey, nos ta bayendo den profesionalisa e organisacion mas, anto esey ta e motibo dicon tambe nos ta duna e chens awoki pa hobennan drenta nos organisacion. Keme e ta un chens cu ta pasa cada dos aña, anto pa no no perde e chens aki. Pa nan take a chance. Take a chance. E ta konta pa hende hòmber, hende muhé? Esei ta korekto. Esei ta algu ku a kuminsá desde 2021. Tempunan ya no tabata asina. Te ainda nos no tin un dama femenina den opleiding, ke men kisas e dama e for por ta e promé. I ya, bo ta marka historia asina tambe, no? E ta algu ku nos ta open p'e, nos ta kere den diversidat. I ya, nos ta welkom tur hende. Bo ta wak notisia, bo ta wak programanan internashonal, bo ta mira den boso trabou, trabou di militar, bo ta wak damanan, bo ta semper bo ta keda puntra dikon ki banda bo no ta tende hopi di esaki. Anto mi ta kontento ku bo ta menshoná esaki awor dunando ainda oportunidat pa e damanan tambe join i nos ta mirando ku nan ta biniendo. Wak, mi ta usa un ehèmpel, nos tin un dama awoki ku a join nos, e no ta volledig militèr, pero e ta un dama ku bo ta wak ora e trese su perspektiva den e trabou, e ta mas den e área pa formashon soshal, e ta yuda komo instruktor, anto bo ta wak ku e pensamentu di un dama ku un kabayero por diferensiá hopi, i kisas ku bo tin dama den bo organisashon esei lo Lo juist ta un parti voordelig pa bo organisacion, pasobra nan por trece otro perspectivenan cu kisas abo como cabayero no ta mira. Ya. Kico bo ta kere lo ta e mas, lo ta e trekpleister pa nos por tin nos hobennan join militar? Wak, manera mi a bisa, temponan ya, loke Ivan a remarca awor e tabata dienstplicht y e cosnan, e situacion tabata otro. Pero awoki e cosnan a cuminsa mehora hopi. E organisashon ta bayendo den un etapa ku e ta bezig ta profeshonalisá su mes, ke men esaki por bai bira un kariera pa bo. Tempunan ya bo ta yaba bo tin ku sali ku bo 30 aña, tiki tiki esei ta kitando. Ya kaba nos tin, por ehèmpel mi mes ta riba 30, mi tin 32, nos tin hendenan ku a verlènge kaba te 38, anto e meta ta pa nos uiteindelijk hasi un kariera di esaki. Ke men Bo join awo, e chens ta ku bo ta bai pasa den esei. Korekto. E no solamente esei, nos ta bai pa Maurice un rato. Bo ta drenta den esaki i e manera bo bisa bo ta bo ta traha un karera i bo por yega rangonan halto si bo ta traha duro p'e. Korekto. Manera Carlos a menshoná tin diferente spesialidat tambe, esei tambe tin de haber kon halto bo bai ku bo rango. Diferente rango ta tuma opleiding tambe. Bo tin marinier ku ta tuma e, bo tin ku bai EMV. Anto bo tin onderofficier, ami mes ta koporal, ku tambe bo tin ku bai VVO. Anto despues bo tin luitenant bai ariba ku ta officier tambe bo Cosa pa ta. nos ku no ta komprendé e rangonan muchu, kiko ta, kon e ta, kon e ta funshoná? Ya, e ta basically. Bo ta dirigí otro. Sí, bo ta kuminsá komo? Marinier. Marinier. Ja. Den marinier tambe bo tin rangonan, ke men bo tin, bo ta kuminsá komo marinier derde klas, ku bo, ku bo funshoná bon, sin niun bizonderheden, bo ta bai tweede klas, anto despues bo ta bai eerste klas. Despues di nana, loke Maurice a menshoná, e chèns ta ei, si ta wak un potenshial den bo i bo ta funshoná bon, I klaro, mester tin e ruimte tambe den organisashon kual tin awoki, si kier remarká esei, bo ta bai un VVO. Anto e VVO ta un opleiding ku ta praktikamente pa hasiba un lider. Anto ora bo ta bira manda un supervisor, pa nos pone den e mundo efo. Anto, ya, praktikamente esei ta un seis luna na Kòrsou tambe i despues bo ta bin komo koporal. Anto e nanan, segun aña di ervaring, bo ta bira sergeant. Bo por bira un sergeant mayor, anto si bo kier por ehempel bira un officier, anto bo lo mester volg un opleiding na Hulanda. Na Hulanda. Pero esey tambe bo lo mester tin un, por ehempel un havo, lo ta handig pa bo tin. Ah, hopi interesante. Wel, awor aki ta e oportunidad. Invita hendenan, kiko nos tin ku hasi pa nos join? Wak, prome ku tur kos mi ke invita tur hende pa subi nos Facebook page, Arubaanse Militairen. E riba bo ta bai tur informashon. Pa e hóbennan efó, si bo ta entre diesocho pa 27 aña i bo ta kere ku bo ta un persona ku ku bo ke forma parti di nos organisashon, no duda djis manda bo nòmber via e email ku ta bo ta haña riba Arubaanse Militair òf bo por usa e QR code. Anto mèld bo mes an. Anto ta bai tin un dia informativo, 5 di desèmber, tentatif, 6. E dia ei bo lo bai haya un mas informashon amplio, anto einan bo por wak si ta algu pa bo. Anto einan nos ta kuminsá ku e prosedura di. Net nos ta mustrando tambe e QR code, bo por djis QR code ku bo selular i ayor bo ta haña di biaha tur informashon. Pero tin hopi di nos hobennan ta bayendo skol ainda, esei tambe lo ta un punto òf ta hendenan ku no a bai òf ku no ta bai skol mas? No, en principio si bo a caba bo mavo, anto bo ta bo ta sinti cu bo ke bo ke bo ke sigui un carera militar, join nos. Paso e posibilidad ta cu bo por sigui siña tambe durante durante cu bo ta cerca nos. Tur cos ta posibel, tur cos ta posibel. Nos tin diferente militarnan cu ta siguiendo nan scol ainda. Ok. Tin un diferencia entre militarnan hulandes y militarnan di Aruba den camp? Sí. No, nan ta papia hulandes, nos ta papia papiamento. Solamente. Solamente esey. No, mi ta, mi ta, mi ta pensa cu no tin diferencia. Mi ta kere nos tur ta mescos. Bo sa dicon mi ta haci e pregunta? Pasobra tin bia nos ta biba akinan cu tin hopi training ta tuma lugar. Anto mayoria biaha bo ta wak ora, casualmente ayera, tanto ayera riba caminda Mi a topa un grupo bisa wow e training ta pisa den e solo cayente full pak nan tabata ganando mi ta kere nan ta den opsporing di algo dus e training nan cu nan ta haya pero hopi biaha bo ta topa Na nan forma di ta, bo ta mira ku ta hulandes. Masha poko biaha mi ta topa rubianonan ta hasié. Dus p'esei e pregunta. Wak, hopi trainingnan di nos ta tuma lugá na Kòrsou. Opleidingnan ta tuma lugá na Kòrsou, pero nos ta efó tambe. Nos ta efó i kisas bo no ta mira e diferensia. Awoki mes nos tin algun rubiano ku a sluit an na e training ei. Dus. E ta un training pisá. Sí, e ta un training pisá. E trainingnan ta pisá. Nos nos ta ya nos tin ku deal ku e elementonan ku tin. I mi ta kere esei ta loke ta diferensiá un militar di un burger no. Ku bo ta willing pa doorzet den e omstandighedennan ku nan tin kaba den. Hopi bon. Pa nos sera Maurice bo kier a bisa algo? Ya, awe ta Black Friday dus si bo solisita awe En bes di hasi, en bes di hasi el un aña, bo ta hasi seis luna. Men, esei ta e deal ku nos tin awe. No, pero si, si eso mi kier a menshoná. No, mi ta, mi tambe, mi ta bisa e hóbennan ègt, wak, kisas bo ta pensa, no, bo no ta kapabel pa hasié. Bo nunka sa unda bo límite ta. Exactamente. I nos tur ta drenta ku un tiki duda, bo, e ta kosta nobo, pero no laga esei tene bo tras. Djis mèld bo mes an. E ta fácil, bo ta subi e Facebook page, e QR code ta wòrdu pasá kaba. Einan bo ta manda bo gegevensnan via mail, anto asina bo ta bai wòrdu yamá. Dus via mail mes tambe, zòrg pa bo keda aktif ku bo mail. Entre sinku pa seis di desèmber nos tin un informatiedag na Marinierskazerne mes i bo lo wòrdu invitá pa bo haya tur informashon. Bo lo haya sa kiko ta e rekisitonan ku nos ta pidi pa asina nos kuminsá ku e solisitasinan. Fantástiko. Bon mesa. Nos mainta t'ei pa na boso órden manera semper. Kisas ainda promé ku dia sinku di desèmber nos por menshoné e kòrda registrá. Bo tin ku registrá si, korekto? Si, e ta korekto. E ta importante pa bo manda bo gegevensnan via mail, via QR code òf subi nos Facebook page. Bo ta haya e website riba. Meld bo mes an pa asina nos por invita bo pa e solicitatie. Nos ta importante pa bo ta bon informa pa bo sa den kico bo ta hinca bo mes. Fantastico. Hopi danki guys di wak bosonan y exito cu e bunita trabou aki. Danki. Nos ta nos mester di boso. Danki. Nos ta break y nos ta back cu mucho mas djis aki rato. important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba, para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero. Y nos ta back despues di interesante conversacion cu nos hobennan, nos militarnan. Ta hopi importante pa bo join y crea, haci un carera militar. Hopi interesante, hopi bunita por cierto. E tin su challengenan, e tin e tin su su riesgo, e tin tur cos. Djis acudi, si bo ta sinti p'esaki, manera cu e caballero a bisa nos un rato pasa, bo tin mafo ya caba, bo ta cla pa asina aki por drenta y haci e bunita trabounan aki. Hunto cu mi, mi tin Cathy di Favi, pasobra nan ta bay tin bingo. E ta na caminda y Cathy di mi no ta bin mi so, mi ta bin cu un stagiair cu yama Vanessa, Cu ta hunto cu ne pa nos bay combersa un tiki con e preparacionnan ta. Con bay Cathy? Con bay Ivan, bon dia. Con con bo sinti bo aki militar? E ta no Si no? Bo sa bo ta wak nan toch eyfo nan no? Si, hopi nice. Contami Cathy, con leu nos ta cu e bingo? Bingo ta mayan. Dus nos ta den nos ultimo lootjes bo por bisa cu nos bingo. E ta bayendo bon, nos tin algun kerchi ainda. E ta bayendo bon, nos ta basicamente wardando e ora sector yega pa e bingo por start. Hopi hopi nice, ke men bo sta sumamente satisfecho con cos a bay. Si, nos ta contento, nos tin cu gradici E comunidad di Aruba cu a yuda nos cu desde ora cu nos a anuncia cu nos ta bay tin bingo, e clientenan, comunidad di Aruba, e lugarnan cu a sponsor nos tambe, ya, a bosonan tambe cu bo sa ta activo cu nos, invita nos den boso programa, dus nos tin cu gradici boso tambe, pasobra sin boso mi no ta kere nos lo por a logra esaki. Placer manera semper. Laga nos ser conoci un rato cu Vanessa. Con bay Vanessa? Con bay. Mi ta Vanessa Luperon, Mi ta stagiair di FAVI y mi ta di Colegio EPI. Sí, ma wak bo uniform di EPI, mi hopi leuk. E ta parti di bo studio? Sí, sí, na EPI mi ta na Facultad di Servicio, mi ta parti di Welzijn y einan bo ta siña hopi di con pa trata cu diferente personanan y manera hopi organisacion di actividadnan, diferente cosnan pa guia personanan den con nan cu por ta nan mester, manera ayuda of algo asina. Pero ta algo di bo mes? Bo ta sinti ku pa bo hasi e tipo di trabou abo mester por ta gusta? Sí. Claro, Bo tin ku ègt duna tur di bo mes pa bo hasié algo. Fantástiko. Awor bo join Favi, bo ta stagiair einan. Kiko tur bo a siña kaba? Wel, mi a siña hopi di di Favi, di kon nan ta yuda nan klientenan, di e klientenan mes, di kon E personanan ta ora nan ten un limitashon visual i mas siña hopi hopi i mas krese hopi kaba ya nan. Fantástiko. I te ki tempu bo ta trahando te seka nan? Te mart. Te mart bo ta? Si, mas ta biaha un biaha kaba ya nan, dos luna i mas gusta, pero ora mi kaba mi sinti ku mi no a logra tur loke mi kier a logra, so mi a bai bek. Tremendo. Awor ki bo tin, bo ta parti den e bingo aki? Sí, nos ta bai, nos a organisa kos i nos ta bai bende pa tahuel nos yega na nos meta. Hopi bon. I kiko ta meta ku abo ke yega? Wel, ami kier yuda Fabi den tur loke mi por, so mi ta hopi motivá i emoshoná ku e organisashon i e fundashon. Ja, tremendo Katy. Tremendo trabou bo sta hasi pa yuda nos hobennan di skol. Bo kier hasi algo, bo kier siña, skol t'ei pa tur hende, ta djis un guia, pero bo tin ku pone hopi mes di bo mesun parti, klaro. I Vanessa ta hasiendo esaki hopi bunita. Masha masha danki pa kompartí esaki ku nos i bo kier a invitá mas hende ainda ku ta falta. Tin algun ticket ainda? Pasobra mi ta mira Katy ku ticket den su man ke men tin oportunidat ainda. Bo ke hasi invitashon? Sí, si boso ke bende kumpra bingo ainda, por bai na Favi i por bai na e puntonan di benta tambe pa kumpra nan. Tambe mi ke laga sa ku dia shete di desèmber nos ta planeando un karaoke tambe na Favi. E ta nuebe or pa diesdos or. Nuebe or pa diesdos or, karaoke na Favi. Sí. E ta un Christmas karaoke. Si mi por add on un rato, e ta nos di dos edishon. Aña pasá mi ta kòrda mi ta meskos ku Vanessa den mi último stage na di API tambe. Anto bra ami ku ya es tempo mi stagebegeleider i mi otro kolega stagiaire nos a organisá esaki pa wak kon e ta bai. Anto mi tin di bisa el a bai hopi bon. Dus aña aki atrobe nos a bin kuné. El a bisa bo ta haña komunidat ta bin. Nos ta bende obra di man ki clientenan mes ta traha algun snacksnan Ki ku dia ta bai ta? clientenan mes. Dia shete di december. Shete december. Tin tempo ainda nos ta bolbe invita bosonan pa nos papia djesei. Oke nos ta bai pa esun di bingo ku ta mayan ku Dios ke ta bingo. Join nan pa asina ki bo haña un bunita premio i bo ta yuda Favi yega nan meta. Hopi hopi danki Danki. pa e tempo Masha Vanessa. danki. Sigui ke bon trabou ku bo ta Masha hasiendo, oke? danki. Hopi hopi nice. Nos ta break i nos ta back ku nos siguiente guest. Primera Plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Televidente lo ta modo cortico asina aki. Pero no bay. Bo feedback pa nos ta sumamente importante. Nos kier sa kico bo ta pensa, kico lo bo kier mira, kico lo bo kier extra pa asina duna bo e atencion cu bo merece na bo cas. Conecta cu nos riba nos paginanan di social media. Importante pa nos. Y televidente asina tambe nos a conclui cu loke ta trata Telenoticia pa awe nochi. Feliz anochi. Y televidente ami ta Andrew Vrolijk sigui nos contenido riba social media pa bo dosis di inspiracion, informacion y entretenimiento. Y nos ta back pa nos bay cu nos siguiente invitadonan awe y nos ta bay pa e bunita bario di Sabaneta. Ta Sabaneta nos ta! Hunto cu mi mi tin Nevin. Correcto. Bo, no? Correctamente, precies. Mi Ivan, men como dus ka Kevin? Kita K, pone N. Ey, bo ta, Nevin, si. Nevin, contento di wak bo, contento di conoce bo y mi tin mi bon amigo Norman, cu N tambe, no? N di Norman, si, no? No, no, di Nos Maita. Nos Maita, si. N di Nos Maita. Si, si. Contame un tiki, bo ta un persona cu a studia mercadeo, business, tur cos y bo a dicidi di, bo sa, Laga mi duna e organisacion Sabaneta Mitá un tiki push, haci mas mercadeo y mi ta contento cu nos ta mirando e frutonan poco poco. Sí. Pero nan ta biniendo. Correctamente. Contame un tiki di bo input. Great, no, sí, awe ama bin hunto cu Norman tambe, ya cu nos dos tin hopi tempo ta trahando hand in hand banda di otro, pushando e iniciativanan di Fundacion Savaneta, tur cos a cuminsa. Ora ku mi a skucha e kantika di di Savaneta di Cesar Olarte, nan a bisa Savaneta, Savaneta. Esei a motivá bo? El a motivá mi, m'a message e fundashon su page, unda Norman a kontestá i despues di un siman nos a hasi un meeting. Di e meeting ei kaba ya e e mi ta tin yen di idea, yen di kosnan, pero m'a bai bèk Barcelona, e tempu mi tabata biba na Barcelona. Tur ora nos a bin bèk, nos a click, nos a connect, m'a fall in love ku tur e inisiativanan i di nan un di nan ta e Christmas Village. Dus e ora siman pasá nos a anunsiá e Christmas Village, nos a haña hopi like, share, anto mi funshon òf mi idea tambe ta pa pòmp e e vishon, e e amor, e e konektividat den Savaneta, pero tambe huzando Christmas Village komo e plataforma awo pa trese nos savaneteronan huntu. I full Aruba, klaro, no? Klaro, klaro. Bo ta bo ta na Barcelona ke ta bai òf? Mi tin un pia na Barcelona, un pia na Aruba te ainda, si, si, Oké. Dikon Barcelona? Barcelona m'a kai na Barcelona pa un stage, anto m'a fall in love ku e siudat. Tambe. Ta algo ku mi lo bin bek pa share erover, pero loke mi lo ke highlight pa awo anto di Barcelona ta ku Barcelona ta selebrá Christmas tambe inkribelmente. Tin Christmas markets tur kaminda. Anto p'esei ora Norman a bin òf nan a hasi. Dus esei a yuda bo tambe wor aki pa bin ku ideanan nobo. Korekto. Dus e Christmas Village ya no ta mi idea, ta Normannan i nan a krea Christmas Village aña pasá kaba, e ta ful un siman, pero awoki si nos a upgrade e line-up, Norman ta bai share e artistanan ku tin riba e line-up, nos a upgrade e manera ku nos ta bai tin hendenan ku Cumpra un tent, huur un tent cada anochi, dus ainda Angola nos tin location E ta yenando by the way, casi casi cla. Ok, dus ainda tin un par di lugar si bo kier tin un tent na Christmas Village pa sea bende cuminda of bo tin arts and crafts, preferiblemente cosnan local, bo por Y cosnan bin di Pasco. share, cosnan di Pasco tambe pa nos tene e tema, pero nos lo kier un un experiencia pa Savaneta pero pa full Aruba tambe conecta cu Pasco. Laga nos bai saca Norman. Norman, bon bini den bo show! No, danki, danki. Contento di wak bo un biaha mas, nos amigo. Sí, e ta sinti ki Christmas Village aña pasá nos a kuminsá kaba, ma den bo sa un di nos metanan ta sigur i meta importante ta preservá nos balornan kultural. Ke men no ta fèrf kas so nos ta fèrf kas antaño, nos ke duna e bida kultural di Sabaneta tambe pa nos engrandesé. Pasobra tin asina hopi kos pa hasi, no? Anto tin bia tin ku parti bo mes un tiki aki, tiki aya, i p'esei bo tin Cosa, pero e resultado final ta importante. Exacto. Na Sabaneta conoci cu tin hopi grupo, hopi artista di di musica di aguinaldo, dus fin di aña tin hopi grupo ta parti. Mira antes nos conoce Mariachi Perla ta un cu ta parti den cuatro, anto nan ta bay cana rond duna aguinaldo den e comunidad di Sabaneta, den vecindario. Dus asina tin otronan tambe no, cu ta e ta hopi fuerte. Aguinaldo ta fuerte na Sabaneta, Dande tambe. Anto ora mi ta bisa wel ban haci algo rond di esey fin di aña. Anto ora nos a skohe un lugar kanti un kaminda grandi ku ta fásil aksesibel, e entrada ta grátis, nos tin un mati kwiki bonito, nos ta yen'é ku lus, e bou esei ta e stage, ke men e bo ta kedando gewoon primitivo. Esei ta e kaminda ku bo a hasi resien tambe e. E ta nèt kasualidat nèt tegenover di e kas gel ku nos a ta. Kas gel ku boso a Di otro banda di ayuda. kaminda ta bai ta e selebrashon di e Christmas Village, pero e ta un square basta grandi tegen na Mauchi Smoothies. Ku nos ta sere ku tent, sere ku diferente kosnan i ta bai tin un programashon hopi interesante ku mi ta spera mi por pasa riba dje un rato. Hopi lihe si. Hopi lihe. Nos ta tres dia, desèmber dieskuatro ta djaweps nos ta start. Nos tin nos tipikonan di kahi òrgel, bo sa bo ta duna e hendenan Sabaneta tambe nan oportunidat. Pero nos tin muchanan ku ta bin kanta ku pista, kanshonnan di Pasko. Nos tin Eliana y su grupo, cu tambe ta un grupo Aguinaldo, Van der Linden. Anto bo tin Alma Folklorico ta un invitado especial, cu ta bay bin cerca nos, Tradicion Musical. Bo tin Chris Cross tambe ta bin. Y Nos Herencia ta un grupo tambe di Sabaneta, hopi aña. Unda nos por haya mas informacion, Norman? Nos ta bay pone den social media. Desde awe e ta cuminsa move. So awe ta net e inicio di launching kico ta e Y e contenido. actividad mes ta ki dia? E actividad mes. Di esaki? Tres dia. Bo sa bisa hopi ta prome dia. Dieskuater ta djaweps, hopi ta bai riba djabièrnè y djasabra terminando. Sí, Ok. dus e ta dia Si mi dieskuater, por duna diesinku dame y un dieseis. minuut, mi por rond af esaki un rato. Y ora bo ta bai riba e diesinku, anto e ora bo tin, nos tin un fashion show tambe di chess models, nos ta trahando pasarela, ta algo nobo nos a introduci aña aki. Bo tin Suriani de Mey, Ku tin un banda ku ta di Sabaneta pa kasualidat tambe ta bai bin. Anto e otro dia, ultimo dia ta bai ta great. So nos tin mas artista, nos tin Mark Coleman, Michelangelo Coleman, bo konosé ke ka di Sabaneta, e ta bai kant'é pa promé biaha live pa nos. I e tin otro piesanan tambe, pero Michelangelo ta bay compaña hunto cu Marlene van der Linden, tambe ta bay haci algo bonito pa nos. I nos tin nos dandinan cu ta bay terminando, anto nos tin Vito Koolman cu ta un di e, nos ta bisa e godfather den dande na Savaneta, e ta un hende hopi grandi caba, pero e ta pa nos ta esun, bo sa cu ta gargu'e pa hopi aña. Fantastico. I Cés Rolarte tambe, i asina tin mas otro artistanan cu Mi no por bisa tur cos. Pero e programa di natacion ta asina yin cu Mi ta Caramba, kere tur cos nos ta por gratis, haci no? ainda un conversacion prome cu e dia. Sí, tur cos ta Correcto, gratis sí. y bo tin cu pasa den bootnan, come bo ayaca, dal un pida ham. Dus e ta echt un avida, un evento di Pasco, bo ta sinti bo den fin di aña, e ambiente, Ambiente. aire liber, dus e no por bay fout. Hopi danki Norman, hopi danki Nevin. Sí, korekto. Mi pensé otro vez Nevin. Hopi danki. Sigui ke bunita trabou ruman. Sí, dus mi lo djis dal un shout out di djes sekonde. Savaneta, djes kuater, djes sinku i djes seis di desèmber bin join, pero full Aruba tambe bin join nos pa un selebrashon grandi, konektá ku bon vibe, muzik, kuminda, nos ta warda bo. Tur informashon ta riba nos Facebook page. Fundashon Savaneta, check e online, nos tin un website tambe, visit savaneta dot com. Nos ta warda bo. Un danki Ivan. Y nos ta bay den break y nos ta back cu e siguiente. Yes. Di unda decorá kerstboom òf mata di Pasku ta bin? Ta rekonosé Alemania pa kuminsá ku e tradishon di dekorashon di kerstboom òf mata di Pasku den siglo dieseis. Martin Luther, un protestant reformá, tabata esun ku a bin ku e idea pa bin ku e mata dekorá den kas i dekorá esaki ku bela. Tin un storia ku un anochi den temporada di wenter, Martin Luther tabata kana den un mondi grandi i tabata wak ariba pa e streanan ku tabata bria dor di e matanan haltu. E bista tabata asina bunita ku ora el a bai kas a bisa su yunan ku esaki tabata kòrd'é di Hesus ku a laga e streanan di shelu pa bin mundu pa Pasku. Pa kapturá e esena ku el a wak, Martin Luther a trese un mata den su kas i dekorá esaki ku bela. Paso e bela ta representá e streanan den shelu. Durante siglo diesnuebe, alemannan ku a imigrá pa Merka na e estado di Pennsylvania a trese e tradishon aki. Na komienso esaki no a wòrdu akseptá pa e habitantenan ku a wak e tradishon aki komo un símbolo pagano. Pa e puritanonan, Pasku tabata un evento sagrado i tradishonnan ta bin ku ekspreshon di alegria den nan konsepto tabata profaná e evento sagrado. A bin ku un lei den korte di Massachusetts ku ki otro tradishon manera dekorashon di kersboom òf kantikanan pa e temporada di Pasku ta wòrdu konsiderá komo ofensa penal. Pa e puritanonan, dia bintisinku di desèmber ta solamente pa bai misa. Na diesocho kuarenta i seis, pareha real Reina Victoria i su kasá aleman Prins Albert a traha un schets ku ta ilustrá e pareha real i nan yunan pará rònt di un kersboom dòrná. E schets aki a bira famoso i dor ku e reina tabata popular, Esaki a bira e moda ku otronan a sigui, i esaki a yega tambe na e parti oost di Merka unda ku kersboom a hasi su entrada. Despues e kersboom òf mata di Pasku tabata konosí pa ta dekorá ku chèri, wafels i despues ku kuki di strea, bèl i angelnan. E mata a haña e nòmber di Christbaum òf Christ Tree i ku despues a bira Christmas Tree, ku nos konosé komo Kersboom òf Mata di Pasku. Y nos ta bek den e siguiente parti di nos mainta, caminda nos tin nos siguiente invitado, su nomber ta Adiela. Adiela Adames ta hunto cu nos. Adiela, con bay? Bon dia, Ivan. Content di wak bo. Bon bini den e show. Esaki mi prome biaha, no? Sí, prome biaha den e show. Hopi nice. Awe nos ta tin un par di guest tur ta prome biaha y nos ta contento di wak nan y esey ta duna un bon señal. Adiela, kico tin pa nos awe? Dus ami ta bin di parti di Stichting Santa Claus. Stichting Santa Claus ta basically nos ta purba di yuda muchanan ku tin socio-economico dificultadnan. Nos ta brinda nan un regalito pa Pasco ku por ta normalmente nan no lo haya bou di nan kerstboom. Anto esaki nos ta hasi ku ayudo di godparents ku ta registra ku nan kier yuda e muchanan ki. Dus nan ta bisa cuanto muchanan ke yuda y nan ta cumpra e regalo pa e muchanan ki. Nos ta duna nan bijvoorbeeld e edad, si nan ta mucho muher, mucho homber, y e wishlist. Vooral e wishlist nos ta purba di haci cu toch nan ta haya algo cu ta echt kico nan kier, algo personal. Hopi bon. Tin biaha nan cu bo no sa, vooral dificil pa yuda un mucha, pero si e mucha haña su deseo ta hopi importante. Correcto. Con e idea aki a cuminsa y cuanto tempo e caba ta andando? Dus ya Stichting Santa Claus ta bay haci seis aña e aña aki. Seis aña, mi ta corda nomber. Anto ami mes personalmente Ta mi promé aña den e stichting mes, pero mi a kuminsá seis aña pasá komo un godparent. Dus ma dor di esei mi sa nan, dus mi tabata kumpra regalo pa e muchanan tur aña, anto e aña aki mi a disidí di ègt bai den e stichting mes i yuda verder. Yuda verder, klaro, klaro. I si bo tin e mayornan aki ku kier duna algu, Kiko nan tin ku hasi? Dus normalmente nos ta pone un link riba nos social media unda por registra pa bira un godparent. Mi ta contento di bisa si cu e aña aki nos a logra caba pa tin un godparent pa tur e muchanan cu nos a haya. Nos meta tabata 850 mucha pa yuda, pero nos a surpas'e y nos a yega 990 mucha. 990 mucha boso ta bay yuda? E aña aki, si, corecto. Y nos haya un godparent pa un cada un. Dus esey ta sumamente great. Hopi, hopi bunita mes. Anto ki dia e evento mes ta? Dus kiko nos ta haci ta, dus una bes cu nos haya e regalonan pa e muchanan, nos ta haci un evento pa e muchanan ki por bin busca nan regalo, pero apart di esey nos ta haci yen actividad tambe cu nan por haya un dia agradabel, un dia leuk unda nan por ta just kids, dus nan por bin topa Santa Claus, nan por haci diferente cos. Anto pa esaki nos ta buscando donacion ainda, dus pasobra tur esakinan nos ta haciendo vrijwillig, anto hunto cu e donacion di pueblo nos por haci un dia agradabel pa e muchanan. Con pa yuda bo por bay riba nos social media, anto eynan ta poni e informacion di banco unda por haci donacion, dies florin, cinco florin, whatever, ta haci Esaki un ta djis pa diferencia. organisa e dia pa e muchanan, tur e nuebe shen nobenta muchanan aki haña un regalo. Correcto, unda nan ta bin busca nan regalo, pero tambe ta haya koe come, haci diferente actividad. Y bo tin lugar caba planning na unda e ta bay ta? Si, nos ta contento di bisa cu Toyota a ofrece nan showroom, Nan unda showroom, cu hopi Correcto, bunita. dus nos ta bay haci e actividad y denan, anto e muchanan cu ta riba e lista e ora lo bin pa busca nan regalito. Fantastico. Well, Adela, hopi bunita trabou cu bosan ta haciendo. Maske nos ta papiando di un trinta, cuarenta mucha, nuebeshenti nobenta mucha, nuebeshenti nobenta mayornan cu a bisa cu mi kier yuda un mucha. Pabien. Hopi, hopi great. Danki, Adiela, pa comparti esaki cu nos. Masha danki. Y sigui e bunita trabou aki, cu e corazon grandi cu bo tin. Nos ta haci nos best. Fantástico. Nos ta back djis aki rato cu mucho mas. La Voz de América presenta. Siempre me sentí libre, incluso estando presa, me sentí más libre. Realmente el, el cuerpo como que con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Back ku e último invitadonan pa e dia djawe. Nos ta bai kombersá awe ku Milo Cruz i tambe nos tin Dimitri ku ta un persona mas ku ta bai duna nos su eksperensia. Nos ta papiando akinan di e organisashon di kanser na prostat ku a sali na vanguardia di yuda apoyá tur esnan ku ta pasando den esaki i tambe motivá pa bai hasi bo tèst no laga pa último momento pasobra bo por ta nèt lat. De bèrdat Milo? Asina ta bo mes sa, nos ta bezig for di ya pa tres aña, madre na pa un y otro tres, pero mi ta bayendo den bon direccion, nos a join sinku Organisashonnan huntu ku ta papia tokante di prostat, prevenshon di kanser, pero nos esun di prostat. Djaluna awor kasualmente nos tin un presentashon na JFK, John F. Kennedy Education Center, kaminda nos ta bai presentá e promé video ku nos a laga traha, mi di Norman Thijssen tambe, ku a hasi un tremendo trabou, kaminda nos ta ban presentá ken nos ta, Kiko nos ta hasi i ken tur ta partisipá den dje. Eksakto. Solamente esei, ken tur ta partisipá den dje. Ademas di pashèntnan, bo tin e urolognan, bo tin INSAM, bo tin diferente organisashon ku ta huntu ku nos ku ta pusha kos aki. Klaro, klaro. Ta hopi importante. Laga nos tene un rato di Dimitri. Dimitri, bon bini den e programa. Kontami un tiki di bo parti. Wel, mi ta un psicólogo, anto mi ke, mi ta aportando ku e movimiento aki, e asosiashonnan, pa mi ta kere tambe konsientisá un tiki e importansia di e parti mental, ku no ta djis motivá so, pero e mente i e kurpa mas profundo ta uno i. Mi ta kere ku bo tin un tarea hopi, no, fuera di ta un tarea bunita, pero un tarea hopi importante, pasobra nos decisionnan ta bini dor di nos pensamentonan. I nos pensamentonan por stroba bo di bisa bo sa mi ke hasié of mi no ke hasié, kiko no, mi tin duda ku tur eseinan. Kon bo ta deal ku esei pa pa komo profeshonal pa esaki? No, manera bo a bisa, e idea ta pa nos hendenan haña hopi mas sosten psikológiko tambe. Pasobra manera bo ta bisa bo tin ku navegá bo mes dor di un tempu un momento hopi difísil, anto bo mester di e aporte fuerte pa bo por keda tuma e desishonnan korekto. Esei ta un parti, pero e otro parti tambe ta ku bo mester tin e banda psikológiko tambe pa bo kura, no? E proseso di kurashon ta meskos psikológiko ku físiko. Eksakto. Mesun importante. E ta, ya, tin bia ora ku bo hañ'é kaba e ta bai primi un tiki mas, den sentido, mi ta kura, mi ta, mi ta keda na bida, bo ta, bo ta haña drenta den sierto ansha ku por hasi hopi efekto. No, esei te e ansha ta pone ku bo ta bai stòp bo proseso di di kurashon kasi bo por bisa, no. Dus esei ta mesun importante ban bisa ku e kimo. Ku e tratamentu físiko ta psikológiko i einan mi ta kere nos falta un tiki di e konsientisashon pa hende sa ku ora bo ta den e bataya aki bo mester un ekipo kompleto rònt di bo. Anto bo mente ta di suma importansia tambe kon e ta bin no. Paso stress ta hunga un ròl hopi grandi. Anto dus mester di hopi mas maneho di stress, kon bo ta anda ku stress. Dus e mente ta sumamente importante. Mi ke bisa aki tambe ku e mente i e kurpo ta touch den un profundidat mas ku djis e kognitivo òf e gedrags, ku awendia ta unda sikologia, ban bisa europeo, ta ubiká su mes. Pero nos sa. ku mas profundo den e inkonsiente einan e link ta. Dus si nos por bai den e nivelnan ei di e mente por aktivá kuranan físiko tambe riba e nivel ki. Komo manera dus mester un revolushon eigenlijk den kon nos ta trata ku kanser. I bo opinion general, pashèntnan ku bo a atendé kaba, hendenan ku bo ta yudando kaba, kiko ta kosnan ku ta bin mas dilanti pa nan? No, manera bo a bisa awor, e un dje konan grandi ta e pèrdida di speransa. Bo sa, e ta kasi manera un doodsvonnis, ku e no ta. Pero asina hende ta ta interpret'é. I tambe falta Pa e manera ku e mensahe ta wòrdu tresí tambe no ta kita speransa di un hende. Awendia e ta bai un tiki e direkshon e keme speransa, e ansiedat, e e propósito pa biba. Dus e pa mi ta mi no ta gaña bo Ivan, e ta un proseso mental fuerte tambe. Fuerte, fuerte. Mi ke sa bo sa mihó ku mi. Mi ta comprendé perfectamente. Berdad e ta e ta requerí hopi di bo. Hopi, nos tur tine, nos tur por, pero tin biaha nos ta manera give up. Anto esey ta peligroso, si bo entrega di lucha. Y e pero prome ke esey, mi ta bay bek pa Milo, nos no mester yega cu nos mester lucha p'esey. Tin biaha e cona ta silencioso, pero si nos no ta Percurá pa haci nos chekeonan medico regularmente ta haci cu bo ta haña sorpresa. P'e motibo ei mi a invitá Dimitrio. E miedo di e hende homber pa haci un test. E miedo di muri. E no miedo di muri. Pasobra tin di nan ta bisa, ey mi tene mi ta muri cune. Tin biaha bo ta duna un charla, ta bo tubira cierto hendenan na inhibí, nan no ke build up. Anto mi di ku bin ku mi un rato televishon pa nos papia. E miedo i e mente. E miedo di hasi test. E mente ku ora bo tinele kon bo ta deal kuné i esei ta di kual e ta papia kuné. Mi tin experiencia di mi di sa kon den famia tambe bo tin e kos ei kaminda ku e miedo siendo bo por dominé, bo por, pero bo mester pone awa promé pa bo por bin dilanti, bo pone e malesa bo dilanti bo no ta sali. Ya, nos den ultimo minuutnan, Sí, dale. mi kier a bai riba lokual. Dus mester, dus e koki no ta di bo mes bo ta bai por e, bo mester di e sosten pa por keda tin e speransa, tin e fe i tin e proseso psikologiko pa bo keda balansá tambe pa bo no pèrdè bo mes. Dus mester e no ta e no ta fair pa un hende ta su so den e bataya ei sin un ayudo really profeshonal. Exacto. Habri porta, habri bo corazon, ricibi tur informacion cu bo tei, cu bo ta haña, cu bo ta lesa. Tin biaha hende ta bay lesa ma co bo nan ta haña mas miedo atrobe pasobra nan ta bay den topiconan cu no ta nan caso na e momento. Anto esey ta hopi peligroso. Buska kosnan, buska profeshonalnan lokal, nan t'ei, nan sa pa yuda bo. Milo, nos ta serando e programa. Unda nan por bai wak e pelikula aki òf invitashon un bia mas? E invitashon ta pa e grupo stakeholdersnan di kanser di prostat. Tur esnan envolví, INSAM, hospital, urologonan, Psicólogonan, e miembronan di directivo, hendenan cu ta activo den Cancer Prostat, nan ta bay, ta e promenan cu ta bay wak e video. Pero e mesun dia, mesun rato ey, Tele Aruba tambe ta hañ'e. Nos ta, mi ta kere Aruba ta bendiciona. Aruba ta bendiciona. Aruba ta bendiciona y DVG a duna nos e oportunidad aki. Nan ta carga tur e peso. Enton huntu, mi ta pone tambe den nos vida, huntu nos ta logra hopi cos. Huntu nos ta logra. Separa, nada ta wiri realisa. Exactamente. Mi kier a gradeci bo un biaha Mamilo, danki pa acepta tur e dianan aki. Nos ta tin tres siman largo cu nos ta tende di e proyecto aki. Ta importante pa nos ta bon informa y manera cu psicologo Dimitri a duna nos, kita e miedo ey pasobra. Miedo ta caba cu tur cos. Den tur tereno, si bo tin miedo bo no ta logra nada, e ta stroba bo mas cu otro cos. Dimitri, dam di bo banda tambe hopi danki. Mi ta kere ta na su lugar pa nos por sigui invita bo tambe pa nos por papia mas y yuda kita e miedo cu nos tin. Hunto cu bosonan nos ta desea tur hende un feliz fin di siman, cuida curpa y nos ta topa bek djaluna cu poder di Dios. Bye bye again.